Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 250 лет присоединения Алании Осетии к России. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон практикон конференци. Цӕрӕнуӕттӕ райсыны проблемӕ, цы фарстытӕ ма хаст ӕрцыдысты боны фӕткмӕ парламенты сессийы. Уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы куыд хъӕуы архайын, скъола-интернаты уагъд ӕрцыд ахуырты тренировкӕгӕнӕн эвакуаци. Ныфс бавӕрӕн ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ кӕй фидар кӕндзысты, банысан кодта пленарон рабадты йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон зонадон практикон конференцийы хайад райстой Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы республикӕты минӕвӕрттӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы делегаци дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Конференцийы сӕйраг нысан уыд зынгӕ ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ аспирантты тыхтӕ ӕрбангом кӕнын, Ирыстоны бирӕнацион Уӕрӕсеимӕ кӕй ӕрбаиу, уыцы нысаниуӕгджын историон цаумӕ ӕркӕсын ӕмӕ йын саргъ кӕнын. Конференци гом кӕнгӕйӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕ раныхасы загъта ацы мадзалы ахсджиагдзинады тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ӕнусты дӕргъы Ирыстоны индивидуалондзинад, истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Мы сильны своей индивидуальностью. Мы сильны, Россия сильна своим многонациональным народом. Каждая национальность, она имеет свою историю, многовековую, свои обычаи, традиции, свою культуру. И сохранение вот этих направлений, о которых я сказал, это сохранение нашей с вами силы, нашей с вами индивидуальности. Гаглойты Алан та йӕхи раныхасы загъта, ирон адӕм ӕстдӕсӕм ӕнусы Уӕрӕсейы скондмӕ кӕй бацыдысты, уыцы хъуыддаджы ахсджиагдзинад. Сделав единожды выбор союза с Россией, осетины остались верны этому выбору во всех исторических обстоятельствах, осознавая себя частью великой общности народов, единых в радости и в горе, разделяющих свою сопричастность прошлому, настоящему и будущему России. Нӕ бӕстӕйы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмтӕ сӕ хъысмӕт Уӕрӕсеимӕ кӕй сбастой, уый у нацийы дарддӕры рӕзт ӕмӕ размӕцыды гаранти. В августе 2008 года Грузия в очередной раз развязала против Южной Осетии вооруженную агрессию. Перед лицом смертельной опасности наш народ черпал стойкость своей твердой уверенности, что Россия не оставит в беде, придет на помощь. В те августовские дни, когда руководством Российской Федерации было принято решение о проведении операции по принуждению Грузии к миру, огромное количество людей в России очень близко восприняло трагедию Южной Осетии. Такое возможно только тогда, когда есть ощущение чувства единства. Уӕрӕсейы Федераци нын 2010 азы нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады тыххӕй дыууӕфарсон бадзырдтӕ кӕй бафыстам, уый фидар гаранти у, куыд сыхаг Гуырдзыстон нырӕй фӕстӕмӕ нӕ ныхмӕ тыхӕй не спайда кӕндзӕн. Сегодня, выполняя союзнический долг и продолжая вековые традиции боевого содружества, наши воины плечом к плечу с российскими бойцами защищают от геноцида российских соотечественников в народных республиках Донбасса, в Херсонской и Запорожской областях. Народ Южной Осетии всегда будет рядом с Россией, с которой связывает прочный мир и безопасность, гарантии развития и уверенность в завтрашнем дне. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ныфсджынӕй размӕ цӕуы сӕрибар ӕмӕ хӕдбар фӕндагыл, бӕстӕйы цӕрӕг адӕмты фӕрныгады рӕзт ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгты дарддӕр кӕнгӕйӕ. Возможность защитить свои интересы, защитить право на будущность можем только вместе с Россией. Это твердый выбор Южной Осетии. В этом направлении мы продолжим работать и впредь. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан бӕрзонд аргъ скодта конференцийы куыстӕн, загъта, ныфс ӕй кӕй ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ кӕй фидар кӕндзысты. Конференцийы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн зонадон ӕмкуысткӕнынадмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй нӕ бӕстӕйы президент Хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты директор Бзарты Русланы. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Рады рагӕй лӕууынц, ӕмбӕлгӕ дӕр сӕм кӕны, фӕлӕ нырма дӕр ифтонг не рцыдысты цӕрӕнуӕттӕй. Ацы фарсты фӕдыл цӕрджытӕ бахатыдысты нӕ парламенты депутаттӕм ӕмӕ йӕм ӕркастысты знон сессийы рӕстӕджы. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуӕтты фарст хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕввахс рӕстӕджы. Сессийы боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдоны тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Знон нӕ парламенты радон сессийы депутаттӕ фембӕлдысты не мбӕстӕгты къордимӕ, кӕцытӕ бирӕ азты рады лӕууынц социалон цӕрӕнуат райсыны номхыгъды. Уыдоны иу хай хъаст кӕны, сӕ рад раджы кӕй ӕрхӕццӕ, фӕлӕ абонмӕ дӕр ифтонг не рцыдысты цӕрӕнуатӕй. Радылӕуджытӕн сӕ фылдӕр цӕрынц тыхст ӕмӕ къуындӕг уавӕрты. Инвалидты списокы лӕууын, мӕ тынг фӕстиауыдтӕн, стӕй та мын загътой 66 дам дӕ. Сабырдӕр, ма дам нервничать кӕн, бамысӕрӕм однокомнатный дӕсӕй. Мӕгуыр адӕймаг дӕр адӕймагыл банымадтат, уымӕй дӕр мын стыр бузныг Хугайы-фӕн дӕр. Кӕд мын дӕттут хӕзарад, мын ӕй раттут. Уӕлӕмӕ уже базарлат кодтой, мӕнӕ ды хӕзар дӕттӕм, хӕзар дӕттӕм, ен то не шло. Мӕнӕ хӕзар аразын мӕ бон кой. Уӕд ниуаразы, адӕм нӕ сӕп-сӕп кӕни хисонты фӕдыл. Мӕн ын кӕд хӕзӕрттӕ дӕттут, мӕнӕ адӕм нымайут, уӕд нын нӕ дӕгъӕлтӕ раттут. Мӕ бахизӕм. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромеойы ныхӕстӕм гӕсгӕ къамис йӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдта. Къамиса мӕнӕрдӕбон куыд загътой, афтӕ 27 сентябры рӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ, 27 сентябры. Абоны онг 87 учетный делает, рассматривать кодта. 80 нӕ бон у мӕ настӕккӕ хардыгӕй систем, ма ашӕвӕ мӕ ныхӕсты рӕстдзинады тыххӕй мӕ фенӕм, чи фӕнды дӕр рашӕвӕ. 87 сом у иумӕ йӕ куыст куы кӕны, иумӕ. 40 адӕймагӕн это рахаста решение уже. Сом имя фыццаг коллегия за долгие полгода, за долгие полгода, наконец-то комиссия рахаста фыццаг фарстатӕ коллегиямӕ. Сом нысан у коллегия башӕттӕ кодта мушы фарстатӕ. Бирӕ не сты, зӕгъджынӕн прямо сейчас сты. Коллегиямӕ фарстатӕ куыд цӕуой? По 15, по 20, по 40. Шагистына коллегията отчество. Этот процесс набирает обороты. Надо понять, что комиссия ознакомительный курс. Минимум 2 къуырийы. Фактически мӕ абон куысты ссыдысты 2 къуыримӕ. Ӕндӕр нӕ. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта, ацы фарст кӕй хъӕуы ӕввахс рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнын. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы бирӕ ног хӕдзӕрттӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон къамис хъуамӕ равзара ӕмӕ фатертӕй сифтонг кӕна иууыл тыхстдӕр адӕмы. Если вы не усилите комиссию, не начнете конкретно работать, чтобы вот эти люди, которые собрались, и мы все вместе поняли, что за 2 месяца до Нового года вы сможете раздать те дома нуждающимся, до Нового года у нас ноябрь, декабрь, 2 Дәбун суджениме комиссия ванчиловта повлият кена, сусилят кена, я не знаю, как это, мохайде шихоска, шамяш ситуация, албундар, журналистка. Ez nexwaz jor detin комиссия yani xwazdaxta. Ne megozme, manager hirin çi xecerte bogozme istirşidi. Her bir практически рдәгә филдәр адам се xecerten boşaldı. Авшатан boşaldı. Ez isokte fitçoke çi her bir röpöstüme kemendele. Ume röpöstü kemendele. Ume domena röpöstü komissiya kutto. Kemendele güvende, kemendele güvende. Ma olşeder sarajısına şöyle şaşırttı. Ne yazma bujur. Olşeder sarajısına. Ног цӕрӕнуатон къамисы уӕнгтӕн сӕ фылдӕр сты горӕты администрацийы кусджытӕ. Парламенты сӕрдар ӕмӕ къорд депутаты нымайынц, цӕмӕй ма уыдонмӕ ӕрбаиу кӕной хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕртты дӕр. Куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй ног азмӕ радылӕуджытӕ фылдӕр хъуамӕ ифтонг ӕрцӕуой социалон цӕрӕнуӕттӕй. Райсмӕ, райсдодӕмӕ, комиссия афтӕ бакусын кӕн, шамӕй круглосуточно балахсӕтын кӕнӕм. Чидӕртӕ иу дӕр чи нӕ соров нӕ кодта. Мерӕ будет постоянно, под постоянным контролем парламента Южной Осетии, знаете. Все, закрыли на эту тему. И ждем вас каждый день практически с отчетом о том, сколько, как и кто рассмотрел. Спасибо. Сессийы ма ӕркастысты ӕмӕ тӕрхон кодтой, ценз оседлости кӕй хонӕм, уыцы фарстыл дӕр. Вносимые изменения в вышеуказанный конституционный закон предусматривают сохранение за гражданами Республики Южная Осетия, принявшие решение выполнить патриотический долг, оказать содействие вооруженным силам Российской Федерации и участвующим в ходе специальной военной операции, право избираться депутатами парламента Республики Южная Осетия и не распространяют на них ограничения по отсутствию на территории Республики Южная Осетия по цензу оседлости. Ацы законопроектыл цыд карз дискусситӕ. Депутатты иу хай нымайы, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн бар уа ӕвзӕрстыты хайад райсынӕн. А когда вот этот ценз Единая Осетия вносила на прежний созыве, когда мы вас умоляли, что до этого нельзя делать, что нельзя ограничивать людей в правах избираться и быть избранным. И когда вы жесткие ограничения поставили и на образование, и на здравоохранение, и на больных, и на людей, которые занимаются так или иначе предпринимательской деятельностью, тогда, слава богу, не было СВО. Вот сейчас СВО появились и начали это облегчать, как бы, вот этот ценз. А чем провинились вот эти люди, которые в свое время не попали из-за ваших жестких ограничений, не попали ни в парламент, ни поборолись за президентское место. Были же такие люди, очень много. Вот те молодые ребята, которые уехали, учились, выучились прекрасно, в прекраснейших университетах России, набирали там серьезный опыт, в аспирантурах, в докторантурах. Высших тоже тоже вычеркнули. Вычеркнули. Вы же вычеркнули тех людей, которые волей судьбы заболели, поехали лечиться, и вы их на 10 или на 5 лет выключили. Вот эти 93 дня, когда вы вносили, то есть человек за 10 лет или за 5 лет, если он пропустил 93 дня в году, то есть 5 лет назад, 4 лет или 9 лет назад, вот эти люди тоже же остались за бортом, остались. То есть вы тогда ради угоды одной политической партии, одному человеку, вот эти жесткие ограничения ввели. Иумӕйаг хъуыдымӕ кӕй не рцыдысты, уымӕ гӕсгӕ документ арвыстой, цӕмӕй ма йыл бакусой. Надо просто подготовить законопроект таким образом, чтобы он был работоспособным. ЦИК только что высказал мнение, что это невозможно будет проследить. Если кто-то хочет вот в этой ситуации просто поставить ситуацию таким образом, что вот мы выносили для вас, дорогие наши друзья, а кто-то был против, в этом зале, я уверен, ни одного человека нету. Ни одного человека нету, кто против того, чтобы наши ребята, которые участвуют в боевых действиях, лишились избирательных прав. Если кто-то есть, хотя бы тут один человек, пускай прямо сейчас до голосования об этом скажет. Я уверен, я вижу, что таких людей нету, чтобы вот эта инсинуация не была никем использована против, потому что проиграем все мы. Сейчас, если законопроект не пройдет, надо будет работать над этим, усовершенствовать с учетом того, что ЦИК нам просто поможет в этом деле. Парламентаритӕ ма сӕвзӕрстой ӕртӕ комитеты сӕрдары. Тадтаты Алан ӕвзӕрст ӕрцыд национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдарӕй. Диакъонты Амиран закъондӕттынад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйы комитеты сӕрдарӕй. Сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорт, бастдзинад ӕмӕ ӕрдзон ресурсты комитеты сӕрдарӕй та сӕвзӕрстой Сланты Иваны. Депутаттӕ ма рахӕцыдысты Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы уынаффӕйы фарс, кӕцыйы уыдон разы не сты, Канадӕйы хицауад Украинӕйы укронацизм ӕмӕ неофашизмы ӕвварс кӕй сты, уыимӕ. Члены Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации выражают крайнее негодование и возмущение в связи с циничным оскорблением памяти воинов антигитлеровской коалиции, совершенным во время заседания Палаты общин парламента Канады 22 сентября 2023 года. Канадские законодатели сочли возможным приветствовать аплодисментами в стенах канадского парламента нацистского ветерана, 98-летнего эсэсовца Кума, служившего кровавому Третьему рейху в годы Второй мировой войны в дивизии Waffen-СС Галиции. Депутаттӕ ма райстой сидт Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ, цӕмӕй ӕркӕсой нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы цы товартӕ ласт цӕуы, уыдон пошлинӕтӕм. Парламентаритӕ ма байхъуыстой, 2011 азы Цхинвалы ӕфхӕрӕн рарастгӕнӕн колонийы ахст адӕмы кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй генералон прокуроры хыгъдмӕ. Уӕд ахӕстӕттӕ ӕфхӕрд баййӕфтой ӕнӕхӕрд расидӕны тыххӕй. Ныр прокуратурӕ фӕстӕмӕ раздӕхт ацы фарстмӕ. Басгӕрсты фӕстӕ генералон прокуратурӕ ацы фарсты фӕдыл райсдзӕн ӕмбӕлон процессуалон уынаффӕ. Дзырд ма цыд Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаг фӕдыл дӕр. В соответствии со статьей 108 Уголовно-процессуального кодекса, если ознакомление, предельный срок содержания под стражей в виде 18 месяцев, он выпал на момент, на период ознакомления, этот предельный срок содержания уже роли не играет. И он продлевается судом. Обвинять суд я тоже не могу в незаконности принимаемых решений или законности, или незаконности нашего обращения с ходатайством о продлении меры пресечения. Потому что это статья 109, ну, я могу ошибаться, 9 или 8. Ну, статья 109 это однозначно. И там четко указано, что если ознакомление, предельный срок содержания под стражей в виде 18 месяцев пришелся на период ознакомления с материалами уголовного дела, срок он продлевается и не имеет уже разницы. 18 месяцев он пробыл под стражей, или 22, или 24. Мы сегодня будем сидеть день и ночь, но завтра это дело уже будет в суде, потому что все мероприятия закончены. Сессийы рӕстӕджы ма депутаттӕ ӕркастысты къорд фарстмӕ, кӕцытӕ тыхсын кӕнынц республикӕйы цӕрджыты. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Генералон прокуратурӕйы пресс-службӕ нӕм куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддаг лӕвӕрд ӕрцыд тӕрхондонмӕ. Афтӕ ма уголовон хъуыддаг тӕрхондоны органтӕм ӕрвыст ӕрцыд не мбӕстӕгтӕ Хъуылымбегты Герсан ӕмӕ Цыхуырбаты Николайы ӕнӕниздзинадӕн разнаггад кӕй чындӕуыд, уый тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 120 сывӕллоны абон хайад райстой ахуырты. Уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы куыд хъӕуы архайын, стӕй рӕзгӕ фӕлтӕры цӕттӕдзинад рабӕрӕг кӕныны нысанӕн Цхинвалы скъола-интернаты уагъд ӕрцыд ахуыр-тренировкӕгӕнӕн эвакуаци. Скъоладзауты архайдмӕ сӕ хъус дардтой ахуырады ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм ахуыртӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уагъд цӕудзысты куыд скъолаты, афтӕ организациты дӕр. Куымӕридтаты Кимайы номыл скъола-интернаты ацыд ахуыр, тренировкӕгӕнӕн эвакуаци ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг архайдтытӕ. Эвакуацийы планмӕ гӕсгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджы ссарыны тыххӕй фыццаг фехъусын кодтой интернаты директор Сланты Эллайӕн. Начните эвакуацию детей и всего персонала. Ахуыргӕнӕндоны афоныл байгом кодтой бахъуаджы рӕстӕджы аварион ахизӕнтӕ ӕмӕ фӕдисы дзӕнгӕрӕгмӕ ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕвӕстиатӕй рахызтысты бӕстыхайӕ нормативон рӕстӕгмӕ. Ахуырдзаутӕ эвакуацийы рӕстӕджы сӕхи равдыстой организацигондӕй. Фӕстагмӕ бӕстыхайӕ рахызтысты медицинон хо ӕмӕ царды ӕдасдзинады бындурты ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнджытӕ сӕ кълӕсты ракодтой скъолайы иумиаг кӕртмӕ ӕмӕ хыгъд радтой скъолайы директорӕн. Девять учащихся, присутствует шесть человек, все здесь. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн эвакуацийы тыххӕй фехъусын кӕнынц ахуырты уыцы бон, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ӕвӕстиат уавӕрты цы цухдзинӕдтӕ вӕййы, уыдон. Скъола-интернаты сывӕллӕттӕй 120 абон райстой хайад ацы ахуырты. Уыдон архайдмӕ сӕ хъус дардтой ахуырады ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ. Цели и задачи учения достигнуты. Небольшие такие замечания, которые наши сотрудники заметили, это будет доложено руководству, будет это все указано в акте проведенных учений. И надеюсь, на следующий год как бы будет более организованно и более подготовленно будет проведено это учение. Министры хӕдивӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ахуыртӕ скъолаты уагъд фӕцӕуынц аз дыууӕ хатты. Чтобы у персонала появились навыки самостоятельно, быстро принимать решения при подобных чрезвычайных ситуациях, определять решающие направления и принимать правильные меры по предупреждению ликвидации ЧС. Также подобные учения способствуют организации взаимодействия персонала с сотрудниками пожарно-спасательных и медицинских подразделений. Поэтому обучение безопасности населения в наше как бы нелегкое время считаю очень важная задача. Ахӕм ахуырты сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы хи куыд дарын хъӕуы, уый. Уымӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд цӕуынц ахӕм тренировкӕтӕ. Одна из задач МЧС – это реализация государственной политики в области гражданской обороны. Одна из непосредственных задач гражданской обороны – это обучение населения методам и способам защиты. Нормативными документами республики указывается, что хотя бы раз, как минимум раз в полгода на объектах с массовым пребыванием людей должны проводиться учения по защите безопасности населения. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ахуыр тренировкӕгӕнӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куыд скъолаты, афтӕ организациты дӕр. Уыимӕ алкӕмӕн дӕр сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй фыдбылызы рӕстӕджы фӕдзурой 112 телефоны номырмӕ. Подобные учения МЧС собирается вот разработать все эти документации для всех организаций республики. И будем проводить и работу и с другими организациями и госучреждениями. Хочу поблагодарить Министерство образования, руководство всех учебных заведений республики за их ответственное отношение к безопасности своих работников и особенно детей. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар йӕхимӕ райста Австрийы Республикӕйы Хуссар Ирыстоны минӕвар Патрик Поппелы. Уый тыххӕй хъусын кӕны министрады пресс-службӕ. Фембӕлды ныхас цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнын ӕмӕ хицӕн проекттӕ сыххӕст кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сыххӕст хъӕуын цӕрджыты рагон бӕллиц. Дзакъултайы хъӕу рагӕй ӕййӕфта нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ архайынц проблемӕ аиуварс кӕныныл. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Бирӕ азты Дзауы районы Дзакъултайы хъӕуы цӕрджытӕ тыхстысты нуазыны дон сын кӕй нӕ фаг кодта, ууыл. Ацы хъӕумӕ дон цӕуы Хъорсевӕй, фӕлӕ сӕрд куы рбалӕууы, уӕд доны цыд фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы ӕмӕ нал фӕфаг кӕны. Хъӕумӕ дон рауадзыны тыххӕй цӕрджытӕ бахатыдысты районы администрацимӕ. Ӕмӕ ныр цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Моргойы хъӕуӕй ног доны хахх саразыныл, кӕцы баиу кӕндзысты Едысӕй Цхинвалмӕ магистралон хаххмӕ. Иуӕхцӕм ракодтой Хъорсевӕй, фӕлӕ сын нӕ фаг кӕны. Сӕрд куыддӕр ӕрбалӕууы, афтӕ Хъорсевӕй сыдон сӕуилӕуын байдал. Мӕ асыйас пъланмӕ бахастам, мӕ хъуамӕ рауазӕм Мургуйӕ. Гъеныр та боны кусӕм, боныгъӕд дӕр нӕ амоны, нӕ материалтӕ уже нӕ къухы сты, ӕмӕ Хуыцауы фӕндонӕй дыууӕ къуыримӕ ну максималон сроктӕ хъуамӕ фӕуа. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда нын куыд радзырдта, афтӕмӕй районы фӕстаг цалдӕр азы доны цухдзинад уыд цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕн. Сӕ иутӕ уӕлвонг бынаты ӕвӕрд кӕй сты, уый аххосагӕй сӕм зын уыд дон суадзӕн. Фӕлӕ уыимӕ архайынц алыхуызон амӕлттӕй, цӕмӕй донӕй ифтонг ӕрцӕуа алы хъӕу дӕр. Бӕрзонд у Жокулта дӕр ма ӕндӕр ӕмвохс донниксӕй нӕ сӕумӕ Мурго дӕр у бӕрзонд. Мурго та у Жокулта бӕрзонддӕр, мӕн ӕндӕр никуы расауджени урдыгеттӕмӕ. Йӕ растайон нын стыр у, фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕртӕ километрӕй цъус фылдӕр. Едысы дон улты сау централный трубайы хъуамӕ рауазӕм Жокулта. Ӕввахс рӕстӕджы нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты районы Барс ӕмӕ Гуфтайы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл, бакастысты не мдзӕвгӕтӕ. Гениалон поэт Расул Гамзатовы ном ӕрымысыдысты нӕ республикӕйы дӕр. Йӕ райгуырдыл 100 азы сӕххӕсты бонмӕ Национ музейы бацӕттӕгонд ӕрцыд мысӕн изӕр. Банысан ӕрцыд, Расул Гамзатов иухуызон зынаргъ кӕй у куыд Дагъыстан ӕмӕ Кавказы, афтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ ӕппӕт дунейыл дӕр. Дагъистаны адӕмон поэт Расул Гамзатовы райгуырдыл 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый кадӕн Республикон национ музейы литературон уазӕгдоны уагъд ӕрцыд литературон изӕр, цыран нӕ горӕты ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дзырдтой поэты цардвӕндаг ӕмӕ йе сфӕлдыстадыл. Бакастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацӕй. Йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ бакаст музейы директор Зассеты Мераб дӕр. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ нӕ республикӕйы Дагъистаны официалон минӕвар Магомед Шамилов йӕ республикӕйы къухдариуӕгады номӕй арфӕйы фыстӕджытӕ радта мадзалы хайадисджытӕн ӕмӕ Национ музейы директор Зассеты Мерабы схорзӕхджын кодта майданӕй «За укрепление межнационального мира и согласия». воспитание подрастающего поколения, формирование общероссийской гражданской идентичности, укрепление межнационального и межконфессионального мира и согласия. Приказываю наградить почетными знаками Министерства по национальной политике и делам религии Республики Дагестан за укрепление межнационального мира и согласия Засеева Мираба Максимовича. Много делаете для дружбы между Республикой Дагестан и Республикой Осетией, Южной и Северной. Спасибо вам, спасибо организаторам. Йӕ раныхасы Зассеты Мераб банысан кодта, нӕ дыууӕ республикӕты хӕларадон ахастытӕ ӕнусты дӕргъы. Ахӕм ӕнгом ахастыты фӕстиуӕгӕн Расул Гамзатовы аивадмӕ нӕ адӕмы ӕрдыгӕй ис стыр цымыдис. Республика Дагестан выражает благодарность Джиоеву Сармату Раминовичу за существенный вклад в патриотическое и духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения, формирование гражданской идентичности. В общем, тебе почетную грамоту вручает наш друг. Гуманизмы идеалтӕ адӕмы хсӕн парахатгӕнӕг гениалон поэт Расул Гамзатов иугъуызон зынаргъ у куыд Дагъыстан ӕмӕ Кавказ, афтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕппӕт дунейы адӕмӕн дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ та ахъаз кӕнынц нӕ адӕмты хӕлардзинады тӕгтӕ фидар кӕнынӕн. Плитиана Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмыл нӕ радон фембӕлдмӕ.